Magnús Walker og Brynjar Þór Björnsson. En leikurinn er hafinn og það eru Grindvíkingar sem vinna boltan í uppkastinu. Páll Axel Vilbergsson og Kevin Sims. Magnús Walker pressar hann framalega Kevin Sims. Gefur honum mikil grið þarna strax í uppáleiks. Það er svakalegt að horfa Walker vera að taka þessa bolta pressu á menn. Páll Axel og Þorleifur Ólafsson með skot og þetta er ekki onni. Káringar ná frákastinu. Pavel Ermolinski gefur til kynna hvernig eigi að spila þessa sók. Þá Pavel finnur, hann hendir inn í á Fannar sem reynir að setja hann ofan í og það gengur eftir. Fyrstu stín í þessu leik gerir fyrirliði KR Fannar Ólafsson. Laglega spilað hjá Káringum. Það er sterkt hjá Káringum að fara bara strax inn í teig í fyrstu sókn og klára það vel. Með að Grindvíkingarnir þeir byrja á þriggjastæðaskoti og ég held að Grindvíkingarnir þurfi svolítið að hitta vel úr þriggjastæðaskotum í dag. Þeir hafa gert það í gegnum tíðina en við sem sáum hérna Grindavík Snæfjöllum daginn, það var ekki bolti niður, þannig að það er spurning hvort að... Það gekk ekki upp en þá var hins vegar þessi maður hér, Ryan Pettinella sem hélt Grindavík á floti og hann setur boltan ofan í fyrstu stig Grindvíkinga í þessum leik gerir bandaríkjamaðurinn Ryan Pettinella 2-2. Það eins mínúta liðin af þessum leik, Pavel Ermolinski með sendingu að Fannar Ólafsson og allt galopið og þessi ofan í vel spilað. Aftur er það Fannar sem skorar fyrir Káringa. Það Kevin Sims. Það gerir Sims. Komin upp á körfunni og fær villu benda á Káringa. Þetta er vantarlega bara víti. Fannar er þarna á smá reyfingu. Þetta eru klálega tvö skot. Það er fínt fyrir Sims að fá tækifæri til þess að stimpla síðan að snemminn í leikinn. En mér sýnist Fannar þurfa að skipta út af. Það er nú gott fyrir Káringa svona á uppáhaldsmínútunum en það er Jón Orri Kristjánsson. Kemur inn á í hans stað. Spilar þá vandalega með þeir tjastla Fannari saman. Það hann er komið blóna sér annars sýnist mér. Hefur fengið einhver högg á neppan. Það fekk hann á sig. Kevin Sims á vítapunktinum fyrir Grindvíkinga og setur fyrra skotið niður. Ekkar muninn í eitt stig. Sama með fengið einn á lúðurinn Fannar. Hann fara að þurka það að hann fara að koma áttur inn á Kevin Sims í síðara skiptið og setur það skot líka niður. Jafnametinn í 4-4 á Pavel Ermolinski. Pavel sækir í áttakörfunni Brynjar Þór Björnsson. Fyrir Brynjar, aftur á Pavel. Páll Axel í Pavel og hann sendir inn á Jón Orra og hvað verður þessu? Finnur Atli Magnússon blakar boltanum ofan í stórástæðilegur Finnur. Káringarnir halda áfram að leita inn í teig og enda eru alveg gríðarlega sterkir inn í teignum. Þá gott sniðskot þarna hjá Kevin Sims. Hann er að stimpla sín, kom með fjögur stig núna strax í upphafi leiks. Jafnar í 6-6, drátt í járnum svona á fyrstu mínútunum. Brynjar Þór Björnsson, Finnur Atli, reynir þriggja stiga skot. Og þetta er ekki onni og Páll Axel Vilbergsson nær frákastinu. Páll er að spila svona kraftframherja núna. Þeir eru með Ryan Pettinella svona sem kannski eina svona alvöru inside eða svona leikmann sem spilar inn í teig. Það er maður að fá máli með Pála S. Hann er oftast erfiðastur þennan að spila þessari stöðu. Þá er hann með kannski hægari mann á sér og ég kannski þori ekki alveg út í hann og þá er hann að fá opið skot fyrir utan. Reynslu bosti Páll Axel í liði Grindavíkur. En þá Kevin Sims, Markus Walker gefur hann mikið grið þarna í vörn Káringa. Fylgjur hann með svo skugginn. Þá Páll Axel. Það gerir hann, ekki tekur hann skotið þarna fyrir utan. Nei, hann sækir í alltaf körfunni og þeim vill að og tvö fítaskot. Þetta er bara einkast. Villan var greinlega hérna fyrir skoti. Sjáum það betur hérna einmitt í eldursýningunni og Grindvíkingar með boltan og Páll Axel með þriggja stiga skot en það geigar og Markus Walker með frákastið. Hann geysist upp að körfunni og hvað? Brotið á Fannar eða hvað? Nei, hann nær boltanum en Grindvíkingar taka frákastið á Kevin Sims. Grindvíkingar, Pettinella nær þessum bolta ekki.
Þá Pavel Brynjar með þriggjastega skot en ekki fer þá ofan í Það mikill spenningur í gangi hjá báðum liðum greinlega Það að ná þessum skrekk úr sér tekur kannski alla fyrsta leiklingan en vel gert þarna hjá Ryan Pettinella Ég má að klára þetta Ræsileg karfa hjá Ryan Pettinella Þetta náttúrulega tröll að burðum og mjög sterkur enn yfir teg algjör gullmóli fyrir grindíkinga Káringar kasta boltanum fleigunum bara þarna út af stemmingin í húsinu með grindvíkingum sem eru tveimur stigum yfir 8-6 Þá koma grindvíkingar Kevin Sims hann stýrir sóknarleik sinnamanna finnur þarna mót honum Markus Walker áfram í honum og Sims fellur við og hvað grindvíkingar halda boltanum Eða hvað? Nei, fín vörn hjá Káringum. Já, grindaði hvernig aukast í þannig að Káir á þennan bolta. Það verður fróðult að sjá hvernig Sims gengur á móti Walker. Nú kemur Markus Walker. Já, Fannar Ólafsson. Vinnur. Nei, Fannar enn með boltan. Pavel. Len Molinski á Finn Atta Magnússon Vel gert hjá Pavel og Finnur klárar þetta vel Ekki ónýtt að vera með svona hávaxinn mann í teiknum til að gefa á Pavel átti þessa sókn annars skuldlaust Þorleifur á Pál Axel, Kevin Sims Pál Axel Nú hann með minni mann á sér en Flott vörn hjá Káringum Voru þarna vel fyrir og þá Pavel Molinski og fær vantarlega víti. Pavel Molinski sem fer á víta línuna. Grindvíkingar að reyna að mæta hæðinni hjá Pavel og að setja Mladen Soskis gáðan sem um 2 metra líka og þannig að þeir eru svona að reyna að mæta þessum sentimetrum sem að Pavel hefur nú fram yfir flesta sem að dekka. Pavel Molinski á sinni annari leiktíð með Káringum og setur fyrra skotið niður. Náttúrulega fættur og uppalinn á Íslandi þó að nafnið gefið það kannski ekki til kynna pappans. Náttúrulega neynir samni Alexander Molinski. Æði lítinn niður hjá Pavel og staðan því 10-8. Og Kevin Sims. Páll Axel finnur til varnar. Páll Axel sækir í áttakörfunni. Sendir hann út en Markus Walker nær þessum bolta. Og sjálfur Markus Walker og brotið á honum. Það hefur ekki gengið hjá Páli að vera að fara einn og einn allan að hinga til. Á að vara með Walker á blokkinni og núna finn hana fyrir utan. Ekki gott að tapa boltan í hendurnar á Walker sem skruggufljótur. Eldsnöggur. Nú hann mættur á vítalínuna. Og setur fyrra víti niður. Síðara, fjórastemunur, 12-8. En það þýðir ekkit eitthvað kærilegs í kringum Markus Walker. Hann mjög snöggur á milli staða og þó hann sé ekki við hliðina þar akkurat þegar sendingin á að fara að koma. Þá geta hann verið kominn eins og hann sýndi þarna. Það fara með Walker til varnar hjá Sims og nála því að stela boltana þarna en færa alltaflega villu. Sjáum þetta aftur í endursýningu. Þetta hár rétt, hann fer í hann hana. Bæði hendina og síðuna á honum. Hann tók á hættuna þarna. Á Ryan Pettinella. Og Þorleifur Ólafsson með þriggjastega skot sem geigar. Fannar með frákast í þá Markus Walker. Eldsnöggur sem fyrr og gerir þetta sjálfur. Og hvað? Þetta vel gert. Pavel Molinski flaggar honum hann á hann í 14-8 og grindvíkingar taka þá leikli 60 minútur.
fína leik, þeir þurfa að fá þessu ógn þannig að við skulum sjá hvernig þeir reyðir af svona í framhaldinu Sjáum hvað setur Grindvíkingar með boltan Kevin Sims og ekki fór þetta niður það verið óhefnir í skotum sínum það sem að verð Grindvíkingar þá Ermolinski á Markus Walker hann sendir hann út á Brynjar Þórbjörnsson lítið farið fyrir Brynjar í þessar fyrstu mínútunnar Inga síður mikilvægur leikmaður í Kári liðinu þá Brynjar á Finn og Finnur fær opið þryggjastega skot en ekki fyrir þá ofan í Grindvíkingar með frákastig Kevin Sims með þrist og brotið á honum þarna þetta eru þá vantarlega þrjú víti Já og önnur villun á Walker það gæti nú verið dýrspaug fyrir Káir að missa hann í einhver villuvandræðu það eru fjóra mínútur eftir að fyrsta leikluta og hann strax komið tvær Saman aftur tryggjastæðar skotið það nú ekki mikið í hann á þessum myndum að dæma en ég held að þetta hafa nú verið alveg hárrétt samt Kevin Sims á vítalínunni fyrsta á þremur það niður annað þins vegar ekki það var að þriðja á síðasta fær náttúrulega þrjú það sem var brotið á honum í þryggjastega skotinu setur tvö niður af þremur Kevin Sims líkar muninn í 14-10 þá Brynjar Þór Björnsson það gerir Brynjar laglega og uppsker hvað ekki var þessu ofan í var það Nei, hann gerði þetta allt rétt og mjög vel. Það vantaði bara hann aðeins upp úliðin að klára þetta. En mætast þeir Kevin Sims og Markus Walker. Þá Soskits og Sims. Petinella með frákastiðið og þetta gerir Petinella vel. Það er húkkið bara. Frábær leikmaður Petinella. Gaman að sjá þetta. Hann skemmtileg típa og fyndin skotstíllinn hans kannski þegar hann fer á vítapunktinu. Ég okay, sé það ennþá. Ólafur Ólafsson þarna til Varnar. Þá Markus Walker. Walker með þriggja stiga skot og